Peb tuaj txog qhov chaw so kiag na. Nto kiag pem ib nag roob na. Lub tsev pheeb suab qhov no peb yuav tuaj pw qhov no ntag na. Lom zem heev na. Tab tom tuaj so zom zaws sab kawg li. Sij hawm no hnub qaij hlo pem roob thiab ntag ne. Tuaj mus deb tiag tiag. Peb twb cuab tag. Peb tuaj nyob tau ib ob xuab moos qhov no, tseem tuaj kho cov ntxiab no xwb, twb cov ntxiab tshiab tshiab peb yuav. Cov no yog cov hlua, twb ua tau lawm. Lawv cov ntxiab mab daum ua mab daum tsis txawj ua, peb ua li no mas thiaj li txhais zoo. Cov mab daum ua mas yog mab daum ua li no, mab daum ua tus uas tsiaj tsiag mas zoo li no. Cov no ces txhais nyuab nyuab tsis zoo li peb cov peb ua li no mas thiaj txhais tau yooj yim. Tab tom kho zom zaws thiab, yuav mus cuab lub ntuj twb tsaus kiag lig kiag thiab na. Ib puas tawm rooj thiab tab sis ua kuj tag thiab tshuav li 10 tawm rooj lawm xwb. Nyob tau ob xuab moos qhov no na. Caij nyoog lig kawg li lawm. Tsis paub thiab no. Zaum no ces seb peb yuav mus cuab tiag tiag seb puas yuav mag li cas lawm. Ua tau cim koob ntxiab tag ces seb plab dhau ib hnub no tsis tau noj su yuav noj mov tso. Peb noj mov, noj mov tag qab plab tso peb yuav mus nrwb na tsam no na. Rau siab ntso noj mov, kev yos hav zoov thaum noj li no xwb los qab tiag tiag na, mov ntsuag kua txob xwb tsis muaj dab tsi ntxuag kiag. Peb tsis tau laib nas kiag na. Wb twb tau pawg no na, kwv tij Hmoob na. Qhov no teb chaws muaj nas tiag tiag na. No tseem yuav rov qab mus suav dua muaj li cas ib chim rov qab ua rau nej saib dua na. Twb tau 10 tawm tus no na, ib co tseem mus suav tias tau li 10 tawm tus tod thiab no tab sis los tsis tau txog wb tos tsis tau wb mus na. Li ntawd na. Yog ua ib co laj nas noj, noj li no ntag na. Ua noj nqaij nas, ua laj na. Noj laj, noj laj, noj, noj, noj. Laj, ua no peb ua laj nas noj na, khav tiag tiag. Twb tsis tau noj dua mas tu siab heev, ua laj nas qab tiag tiag, qab tshaj laj nqaij nyuj. Peb ua ntau yam kawg na. Cov no yog cov ci na. Cov ncu hauv tog raj los ncu na. Cov ncu tog raj los ncu na. Khav tiag tiag peb os. Twb tsis tau noj mas tu siab tas ib sim neej na. Qab los siav tag lawm ntag. Coj los ua noj ntag. Nquag tiag tiag cov hluas na. Mov raj los muaj. Cov nas no yog nas ncu tog raj tab sis tsis muab chaw rau, muab coj los rau lub kaub na, nas ncu tog raj na. Cov no yog cov hnyuv kua quav ci. Cov no nas ci, qhov no las nyaub. Qab tiag tiag lawm. Noj ntag lawm zaum no peb os. Noj ib pluag yuav tsim nyog lawm. Lub khob no mas kuv tso pem koj li. Ua txhuam ib leeg kho. Qab tiag tiag. Ho cawv na. Saib na, nej cov hluas nquag ua tau noj. Tsis tau noj ces tub tub tau nas los tub tub nkeeg tsis tau noj thiab. Peb tuaj tsis tau, tsis laib nas los laib no ces zoo siab na. Ho peb yuav mus tsev. Xub hau los. Lub khob na. Khob ntev ib noos. Nyuaj li, li kom puv xwb. Sab lawm. Yus li yus, li kom puv. Sab. Neb ncav cov tom no, thwb tom no thwb laj khem. Iab tiag tiag. Ua cas cov hnub no noj iab luaj ne. Iab dag dua. Las nyob ntsws mov raj. No, nas tog raj, nas ncuav tog raj, kua quav ci, nas ci, txuj lom, mov raj. Qhov no yog mus suav nas nruab hnub los ne. Mas tau ob peb tug nas nruab hnub thiab. Nas yuav, twb tsis tau pom nas yuav nas liab qab nas xiav. Ces yog cov no ne. Koj txhua tus ne, tsib tug yom? Rau tus lawm, rau tus nas ncuav, ib tug nas nkais os. Ib tug nyob hauv yom. Tag kis no peb kuj tau cov no ntxiv rau cov ntsooj muaj li 16 17 tus ntsooj thiab. Khav nej kawg na. Thwb no thiaj qab tiag tiag thwb no. Yog tag kis no ces rov qab los ua ib nyuam lauj kaub no peb noj tshais thiab yuav mus tsev. Cov hnyuv muab ci no no qab qab ntawm no. Tag kis no peb tau li no xwb. Tag nrho cov nas ntsooj yog tau 19 tug xwb. Ib leeg tau peb plaub tug xwb, ho cov nas kauv ces nas kauv nas tsuag ces thiab nas nkais ces muaj kaum tawm tus thiab. Cov ntsooj ces tag kis no tau du lug 19 tug xwb, tsawg khua li, khua peb tuaj ib zaug kiag. Cov no yog tsuas ib tswm xwb, tsuas ib tug tswm xwb, cov lawv twb muab cia hnab tas, twb faib cia hnab tas. Nplawm nplawm. Rov qab ua ib pluag tshais peb noj rau peb mam rov qab peb mam li mus na. Tej nyuag khawb khoom no. Tua hluas neev tu nrho li no. Tsis laib ib tug, tua hluas neev tu kiag. Tu, cov cov koob no thiaj cov mag laib coob xwb. No ua ni tas kiag, tshuav me no xwb. Cov neeg huam nas, mov los tsau, nqaij los tsau, cawv qug. Muab hais los ces cov sij hawm no ces thwj lej kawg. Ib lauj kaub noj noj tas kawg. Lawv cov niaj hnub no lawv sawv tag lawm, tshuav yog no wb, yog no wb ces ib tog xyoo tau noj ib zaug xwb ces noj kom tsw nas lawm ib tog xyoo mas thiaj tsw. Yog no nej saib lub qhov ntswg tau thooj qhov ntswg nas. Pob ntseg, pob ntseg thooj pob ntseg nas tiag tiag thiab pob ntseg. Noj tsuv tsuag ces kuv yuav tsa lauj kaub. Tsim nyog qhua, hauv no peb mov na, mov qhwv nplooj xwb na. Mov qhwv nplooj xwb qab tiag tiag, tsis noj mov li no nqaij, tag ces kaum me no xwb lauj kaub nqaij ces du lug. Thooj mov ces faj tag ces kaum me no xwb. Ib zaug no lawv sawv tas, tsis muaj neeg li, tshuav kuv xwb. Muaj siab ces sau los, nws los peb mam tuaj dua no. Lub sij hawm no peb suav tau nas los na, 11 moos thiab kuj mag tau ob peb tug thiab. Tab tom yuav coj los ua hmo. Cov no yog muab ntom los ua xyaw kua quav. Cov nas nyob rau hav zoov li no mas peb ua kua quav peb tsuas phais lub plab xwb. dua li ces peb yuav du lug na. Noj iab thiab qab thiab tau laj siab tiag tiag. Txoj kev ntshaw ntshaw uas tuaj deb deb los yeej vim tej qhov no xwb. Tab tom cov no muab coj los ntom tau. Cov no ntag na, cov plab hnyuv kuv quav peb yuav muab coj los ntom xyaw rau uas cov muab tsuav rau lub lauj kaub no. Hmo no peb kuj laib tsis coob thiab, yog li muab peb tug coj los ua noj xwb, txawm nqa tsis tau mus tsev los tsuav tau noj. Cov no ces tab tom muab lub plab yuav phais, tsuas muab phais li no xwb tsis yau dej li na. Ua kuv quav noj mas noj li no thiaj yog kuv quav tiag tiag, nas noj txiv hmab txiv ntoo xwb, yeej tsis muaj dab tsi. Tsuas muab ncho ncho li no ces coj los ntom rau lawm xwb na. Cov kuv quav kev lom zem ntawm peb. Qhov no ib yawg tseem tab tom muab ib peb tug coj los hlawv es yuav muab ci, yuav muab ib co ci thiab ib co ncu no na. Tab tom yuav muab coj los hlawv. Hmo no zoo li kuj tsis zoo vim las thiab, cas ob peb hmo no peb tuaj zaum no kuj tsis tshua mag thiab. Kom tsis mag mas kuj yog mag dog dig txaus noj txaus haus xwb, tsis tau tej hnab li lawm, yav tag dhau los lawm. Cov no yog cov tsis tau muab ua noj, muab coj los tso rau qhov no xwb, tag kis seb puas mag ntxiv. Tshuav tsib tug lawm xwb, peb muab li yog tsib rau tus coj los ua noj lawm thiab. Sij hawm no tab tom mag tau li muaj kaum tawm tus xwb, tsis paub seb rov yav kaj ntug puas yuav mag lawm xwb na. Zoo li ob peb xub no tuaj tsis mag kiag li. Qhov no yog hwj cawv, hwj cawv uas peb nqa tuaj ntxuag cov nqaij nas no. Cia siab ib ntsis peb noj mam li thaij rau nej saib. Cov ntsooj no twb yog tib co ntsooj tsuas xwb, muaj tej tug kuj loj ub, tus no loj kawg lawm thiab. Tus txiv thais na tus no. Los noj mov na, peb tab tom haus cawv, haus cov khob xyoob no mas qab tiag tiag lawm, txua lub khob xyoob ntev ib noo. Cawv na. Tab tom haus cawv. Kuv mas kuv txawm tsis xav nrog koj mus heev no. Cov khob no mas qab tiag tiag, cov khob no haus cawv. Do koj quav quav koj, kuv quav nas na. Tus tsis tau noj xwb mas tuag. Neb cov nas neb ci ne, neb tsis ci los? Ci na. Ua yuj, ci kiag los yom. Nrov tiag tiag. Tab tom zoo haus, khob me me. Tsis tau noj, txhob rawm maj tuaj, noj lawm los siav haj ntev tuaj. Cov no mas tsis muaj a has tiag no na. Qab tiag tiag. Lub khob no haus cawv mas. Mov na, mov qhwv nplooj na. Ntim mov qhwv nplooj li no mas qab tiag tiag. Xyaw cov kua quav nas no laj khem tiag tiag. Ci ib co tab sis tsis tau siav. Rau hauv me me. Yog tias peb teb chaws tsis muaj lawm, muaj tab sis mas kom kub lug xwb. Peb xav tuaj sim teb chaws no thiab na. Hais li kuv thiaj hais mas. Thaij li no tso peb yuav noj mov na.